Qab nyob zoo rau tsev xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuj tias tuaj saib Yeej nkawd lub tsev na. Tag kis no kuv tseem pab me ntsis hauj lwm los txog ces tuaj txog ces lawv twb muab tso laib tas na. Nws twb muab tso laib no tag na. Nws twb muab tso laib no tag lawm. Nws twb ntaus cov no tso na. Sib pab kho rau. Tus pem yeej qaij os, tus pem qaij heev os. Tus pem qaij txaus os. Ntaus xwb, ntaus xwb. Nej muab ib tug los nyom lub hauv ncej saum no kom pais. Muab ib tug ntawd los nyom lub hauv ncej no kom pais tod. Thawb lub hauv ncej saud. Tej no ces cov neeg maj maj kawg li ces kuj yog cov kwv tij txiv tub nkaus xwb. Yog kwv tij txiv tub cov yawm yij yawm dab tuaj pab ib nplog ua xwb na. Tus saud txhob pub plam. Tuav ib tug tuav tau pem. Qhav saud los qhav tom tswb los xwb. Qhav ntawm tswb xwb. Qhav ntawm Kuv dhau lawv sab na, tshuav sab pem. Ua ib yam, ua ib yam tsev mus hiam na mas. Lawv rau ob tug tua cua ntawd tuaj sib khauv. Txawm tias rau ib tug ntev ntev sab plaws no puag tod. Cab li, nqis los ntaus tus taw ncej ntuj nrab kawg pem hos. Ntaus nrab nws saud thiab li. Ntaus ntxiv na, ntaus ntxiv na. Tswb koj tuav tus saum koj qhov tsam tus nqaj poob los xwb. Ntaus ntxiv thiab. Los ntaus tus tom no, ntaus tus tom no los nrad. Nej puas tau cab xaim phiab rau tau sib ncaj mas? Tsis tau, thaij tuaj no tsam niag koj pais tsis laib los. Cab liab txhob coob. Tus nqaj kaub poob los. Koj tsis nyom ces tso tiag tsis. Muab tso yim cia tshiav rau koj. Tso yim cia tshiav rau kom nws. Tus hauv nceb koj mas tiag tiag txhob li koj lawm pem os, Cab Lis os. Lub hau koj na. Mas ntaus ib teg ib teg, txhob ntaus coj coj. Txhob ntaus coj coj mas ntaus ib teg ib teg. Peb pais ntaus coj coj ces nplees. Lawv twb tham lawv cas sab tod los sab tom no tsis laib na. Yuav tso, ntsia tom ces yuav tso. Nqa tog tim no ces ua no. Tam koj qaib coj mus rho pem caj av tam, mus kiag rau tod ces kov rau saud mas. Thaij tau zoo thiab. Ces yuav laib rau sab no ces ua rau sab pem, pub sab tod. No ces twb dhau yuav laib tag, twb dhau yuav laib thiab. Dhau lawv tus nrab no thiab tus sab pem ces lawv tab tom yuav dhau thiab. Tshav kub kawg no. Tshav kub kawg hnub no. Ces ua ib tav su no, kuj ntsia ces saum tag thiab, cov ncej tau ntseg ces tseem kho cov ncej rau kom ntseg rau na. Tseem kho cov ncej no kom ntseg ces tau. Ntsia ib xub rau laib koj mas. Ntsia ib tog rau laib. Ntaus cov taw no kom tag nrho los nram no na. Li no thiaj nce ne. Nce ces ntaus tus taw los, ntaus caum los kom tag. Me ces nws nyob nws no nej kav tsij ntaus thiab. Tuav pab yeej tuav tus koj mas. Ces kav tsij ntaus los kom txog 7 mev na. Txav xwb. Tus taw hauv tsis txav ntag, ob tug no na. Tsis tau lawm. Tshuav 3 xees, tshuav 2 xees. Yuav luag haum ib teg ntxiv haum kiag. Haum kiag. Haum ces koj mam rov qab laj ntaus tus nram no tawm xwb. Es koj ncej nkhaus xwb. Me ntsis me ntsis tsis hais cas. Tus me ntsis me ntsis puas lawm. Lawv mam sab ua los lawm mas yeej yuav tsum haum xwb xwb li. Tus no ntaus ntxiv, tus no ntaus ntxiv. Nws ncej nkhaus hais. Yog. Ntaus ntxiv. Ob tug sab nraum no haum ntag. Ces saib hauv nej puas haum, saib hauv koj puas haum. 3 mev 5. Yog ces kuv rov qab ntaus ib teg yam los kuv hais. Tus no ntaus pem no, tus no rov qab ntaus pem. Tus no ntaus pem tsis khaws mas. Ntaus pem, khaws yeej ntaus tus ntawm koj pem toj. Tus ncej no, tus taw ncej no me loj na. Ntaus ntag, ntaus tus koj pais tod ib teg ntxiv yam. Tej ntxiv. Lawv mam xeeb ua los ces yeej yuav tsum. Ua tau lom zem tiag tiag. Ib co xaj ces coob ces ib leeg ua ib yam, ib leeg ua ib yam ces sawv daws coob ua tau thiaj li. Ua tau los sib zoo cas lawm. Haum kawg. Haum tus na no. No yog kuv cov nyuj tuaj ncw si, ntev kawg tsis tau cov nyuj tawm li. No yog tshaj kuv tus na, tus no puv kawg kiag rau kawg kiag li tus nyuj no. Tus no nto nyuj kiag ces nqaij puv txaus txaus xyoo no. Xyoo no ces nto nto nyuj ces nqaij ces puv txaus li. Tiag tiag. Ob niag no mas xyov tus twg yuav nyob tus twg li ob niag no. Txog 30 kiag ces puv yam nkaus li os. Ces ua ib yam nkaus li os tam sim no. Ob tug no mas loj tiag. Tus qeej los nws ntsau, tus qeej los nws ntsau. No yog kub tseem zoo thiab mas. Ntxig kiag rau. Nrau liam tshaj pem. Yeej yuav nrau av koj, koj. Kab nyuj tawm. Nyuj los tsis laib nrau li thiab ces. Yam no no puab tawm peb caug kiag rau mas muab tso siv tej. Ces kub zoo tiag na. Yog lawv khiav ces nrau, ho yog lawv nrau no ces nws khiav. Tso tej nrau thiab. Nres mas yeej nres tau li os. Ces seb puas laib nrau, ua thib kaum tawm no seb puas laib nrau. Nrau nab nyib na. Hais tias yog tsis laib nrau nyuj foom li ces yuav tso nrau nyuj pua ntsej na. Thauj kom nws sim. Deb, yog tias pais cia li pais nab poom nrad pais mas li ze dua. No kev phem dhau. Lub caij no koj lub pais tsis laib os. Lub tsab lawm cov tej muab mam pais tseem laib, yog koj lub mas pais tsis laib. Phem heev nraud. Kwj ha ntau. Nraum koj ces yog feem nrau av nkaus. Thib 16, 15 16 ntawd na. Tej li nyuam qhuav tso, zaj dawb hnub ib los nyuam qhuav tso nrau tas ces ntshe xyov puas tau zoo a. Tso nrau tam mus loos na. Tso nrau Hmoob Nab Nyos niag. Yeej lawm. Lawv tus yeej nrau raug ntsis thiab, thiab yog nrau raug lawv tus ob kub thiab ces lawv yeej tawm lawm. Tso nrau lub hli, tso nrau vas thib 5 los yog vas thib 7 na. Hnub no yog vas thib 8 yom, hnub vas thib 9 yom. Tso nrau vas thib 5 ntawd los xyov yog tso nrau hnub twg ne. Yuav me ntsis nqi mas thiab mas, koj yuav tso tsawg xwb. Tso nrau lawv tus nyuj, nyuj seem nyuj ej thiab. Tso xob nyuj tias tso xob tas tsis tso nqi kom ntau me ntsis. Tso me me thiaj laib me me thiab. Tso nrau lawv tus nyuj 4500 thiab. Zos me idol ces nyuj tsawg dua ces nrau li. Thauj tawm, yog tsis thauj tawm ces nrau li os. Lub zos me aiv ces nyuj tsawg ces tsis laib tso xob no. Nyuj nyuam qhuav pib nrau yus twb tsis tso xob lawm. Nyob tom tej lawv ib ob thiv, ib thiv ob thiv lawv tso ib lwm, ib thiv ob thiv lawv tso ib lwm. Nrau txhua thiv li mas, yog nws tsis raug mob ces lawv nrau tas li li thiaj li. Cab koj niag nrau foom li niag puag nrad thawj chaw nrad. Thawj chaw los kam. Lawv tsis kam toj ces yog thawj chaw yuav kom lawv toj. Yog xab maim ces kom tawm chaw ib yam. Nyiaj, tsis paub a, tsis paub a. Tiam sis nug Paj Yias lawv pab ntawd lawv paub kawg. Nug Paj Yias, lawv paub kawg, Paj Yias Xwm Vwj lawv pab ntawd. Paj Yias lawv mas paub. Hmoob Av Liab hu tuaj thab los. Cab mus nrau lawv tus mos hlub lawv puas kam yom? Yog tus no lawv tus nyuam hlub kam tso nrau. Ces cab, nim no mas niag tsis khuab qhov muag. Nim no niag lawv tsis tau pom nrau thiab lawv kuj kam. Lawv saib niag nyuj kub lus luv xwb. Ua thib 10 tawm no lawv puas cab sab nraud tuaj? Thib 28 los. Koj yog xeem koj cov nyuj. Lawv pub zoo rau. Tag kis pw no, peb tham peb pem na.